Dama fika tsa ka lenga hopola se monko monna ke amma morao bina mogena nna matlanyane therape mo bungwe ja le Basotho ba tle ba imona ngwana ka sejo tseng ke thalabodi ba di ntlafatso jwale mna nthati itse wale mahadi ba ta hlaba ditla tse ba hlabe medidi etsane ho tla utlwahala hore se le teng ka hare ba tlo thalabodi ya ntlafatso jwale e tla thala ya nyolo sa madibo le pitsolona le mfela ha re buifela ka dade di mpota u yena ndate motokofane lo bollampa ho banna le kabanya di khitja ka ditoko ho le ba mpeng dina ka dithorile tsa poho ho hlama ntshanyane ba eta pele ba ka tshwarang ka thata le pholo sa Basotho thaba se a tinyela sa magama khatshane pholo sa ntshaba sena se a tinyela dade matekane dia biru sware teleiti dade matekane dia biru sware teleiti dade Shabasena samusheshe dade matekane dia biru sware teleiti dade matekane dia biru sware teleiti dade Shabasena samusheshe Shabasena samusheshe ya pelo thaka thebe ke ka letso ho moga matekane o lwane ga gaulane moradu wa tseto se tso ke mantswe kampari taba e tsongwane motona tse ka bera manonsina ha mese ke ditwa tsa batho mo bukeng a se bohle ba ka ga mogana phira le Yesu ba farisi ba ile ba hana ho monatela go metse ke ntatae ho dima lefatshe ba mmona ka mahlo gona le bona go utlwang ka dipale mangolo a balwa ka tsela e tshwanang le Maiseraele itse moshe ha fita ho bona ba ha ba holo hore ke yana a tlo ba lokolla e khepeta empa ba bona matla modimo ha se ba le teng ka hona ntate le Lesotho monana ho ntsona le batho ba tiisitseng dihlooho ba thatafaditseng menahano ba sa utlweng hore ke wena fela a tolopolla Lesotho mona se tleke mmagwata teng puso tsena tse mpe tsa kopanelo Lesotho ha ntate a mo shotse dithabeng bo Basotho re seng re hloka tshepo ba eta pele ka jeno ho bitulohile sena tsa sekwangkwetsa kwa riele e thata go ga medika matapa a mantshonyane matekane o thetse Basotho mogao motho o tsantsa Lesotho matoboding matekane ke ka wena fela Lesotho lena le ka tswang e khepiteng yana a se gaolela batho maphelo matheku a betwa o se nne mantsiwa Basotho ba tepile madinyana makotikotwana bana ba batho ba patallane naha thaba sa moshoshe se a lebekiswa se batla ntwasa se thagelwa tjhankaneng o se nne mantsiwa ba busi Lesotho ba iphetotse bo godi ata se tlongisa batho setjhaba se thetsa o se nne mantsiwa mobuo wa Lesotho o pika meputla ba tsela bontata gona le fetile le supi Lesotho le kene tokoting khafutsong re buswa mona koting sa dihere ga bontse tuka malakabe Basotho phapha mantso ha ntitinya ha le sinthe ke bogolo ho etsa kgetho ene paitseng ha re entjha ba sa tesile re kgetha thalabodi ba mobuo tsela pele ja rona bana ba moshoshe thalabodi ba mobuo ke bophelo thabeng sa gantso banna bona nka jeno na henya Lesotho ho etsa tse motlolo modimo go metse motlanka hae o go sa tshaba Lesotho a ntata mo moshoshe dithabeng ya ba ditata ba modidi etsane banna ba ho no thamokoropo ke motha o ne motho wa thalabodi ba mobuo mo ga wa thaba ke ba ho bua ikopantse banna ba etellwa pele ke mo ga batekane dipelo tsa banna ba bantsa thula matsa utlwa bohloko malapeng a bona ka o hlabile mogoshane batho ba bua dipuo tsa mahodimo le mafatshe ha ba mangata di waele se mona tebello ntse le hona ho kelosa setjhaba ha ile setjhaba sona sa re a ga tshekeng ngare a hana ka matekane sanya ka lla sa utlwa monate sa tlhatla matlotla le tsa kama sa mmuka wa leheshana salalla fela ho utlwa phala e lla ya matekane ka re lla ba o padia taba kena gabong ka pele ya ba masia ne matloka le diwe a sena se ka ja ena mmai ya tele ena atella motella go hobane ka jeno se thabeng mo ho mo mfela le petwa ke thalabodi ba mo uyo le ne le ka mo etsa matekane le ne le ka mo etsa dinyamatsana le dibata di motho a di mmale ya di re phofolo ke ena e se fotho makulong di dikala e magisanya matsana